25 manns voru handteknir í Þýskalandi í morgun fyrir að taka þátt í að skipuleggja valdarán í landinu. Ráðast átti inn í þingi með valdi og taka upp stjórnkerfi sem varði líði fyrir rúmum 100 árum. Kröfur lífeyrissjóðan í ÍL-sjóð eru varðar með eignarréttar ákvæðum stjórnarskrárinnar að mati fyrrum forseta Mannréttindadómstóls Evrópu. Setji ríkið sjóðin í þrot baki þessir bótaskyldu. Peningamálastjórn Íslands færi út gluggann ef peningastefnu nefnd hlíti hagsmunaaðilum við stýrivaxta ákvarðanir, segir Seðlabankastjóri. Hann hefur áhyggjur af útgjaldaaukningu í breyttu fjárlagafrumvarpi. Sú sem afhenti forseta Íslands fyrstu kærleikskúluna fyrir 19 árum fyrir að vekja athygli á málefnum fatlaðs fólks veitti henni sjálf viðtöku í dag. Hún segir að kúlan sé komin heim. Böggvisstaðafjall þar sem skíðasvæði Dalvíkur er minnir helst á skjöldótta kú þessa dagana. Snjóframleiðsla er þar í fullum gangi í nánast snjólausu fjallinu. Komið sæl. Þýska lögreglan handtók í morgun 25 manns grunaða að skipuleggja valdarán. Þeir tilheyrðu hópi nýnasista og samsæriskenningasmiða sem eru á móti lýðræðislegu stjórnkerfi í Þýskalandi. Von einem Abgrund terroristischer Bedrohung spricht Bundesinnenministerin Faeser. Haut ab, ihr seid abhauen, ihr stört ja die Maßnahmen, geht weg. Ja, wir gehen. Lögreglan lét til skarar skríða á 130 stöðum í Þýskalandi eftir að hafa fengið vísbendingar að félagar í hópnum Reichsbürger eða borgarar ríkisins hefðu í rúmt ár undirbúið að steypa ríkisstjórn Þýskalands af stóli með vopnavaldi. Meðal annars var gerð leit í aðstöðu sérsveitar Þýska hersins KSK í suðvesturhluta Þýskalands. 22 þjóðverjar voru handteknir í þessum aðgerðum. Þar á meðal aðalleiðtogi hópsins Heinrich Prins 13. Sem hér sést færður í lögreglubíl. Tveir þeirra voru handteknir utan Þýskalands, annar í Austurríki, hinn á Ítalíu. Þrír hinna handteknu voru erlendir ríkisborgarar sem studdu við hópin, þar af einn Rússi. Meðal þeirra handteknu fyrrverandi hermaður og fyrrverandi þingkona þjóðernissinnaða hægri flokksins AFD sem starfar nú sem dómari. Húsleit var gerð heima hjá henni. Fyrir utan þá handteknu eru hátt í 30 enn til rannsóknar. 3000 lögreglumenn tókuðu þátt í aðgerðunum sem eru þær umfangsmestu frá því sambandslýveldið var stofnað árið 1990. Die Vereinigung hat sich nach unseren Erkenntnissen zum Ziel gesetzt, die bestehende staatliche Ordnung in Deutschland, die freiheitlich-demokratische Grundordnung und der Einsatz von Gewalt und militärischen Mitteln zu beseitigen. Einzelne Mitglieder der terroristischen Vereinigung haben sich nach unserer Erkenntnis auch mit Überlegungen getragen, gewaltsam in den Deutschen Bundestag einzudringen. Man sollte ebenfalls beunruhigen, dass es sich nicht um außerordentlich dumme Leute gehandelt hat, sondern es waren zumindest akademisch gebildete Menschen mit einem gewissen Erfahrungsschatz, mit Zugang zu Waffen, mit Zugang zu Informationen, mit Zugang zu Personen. Hallgrímur, hvað er vitað þessi samtök Reichsbürger? Já, þeir eru samsett úr tveimur örmum, annars vegar það herarmur sem ætlaði að byggja upp nýjan þýskan her og hins vegar sá armur sem ætlaði að taka bara völdin af stjórnvöldum í landinu. Þetta eru aukahægri fólk, það viðkennir ekki tilvist þýska stjórnkerfisins eins og það núna. Heldur trúir á bara konungsríki eins og var í Þýskalandi fram að nóvemberbyltingunni 1918. Hópurinn aðlist samsæriskenningar svona í anda bandarísku hreyfingarinnar QAnon og telur að það sé svona þá sérstakt djúp ríki sem stjórnir Þýskalandi. Og hversu langt voru þeir tilbúinir að ganga? Mjög langt. Þeir gerðu sér grein fyrir því að til þess að ræna völdum á þennan hátt þá yrði að beita ofbeldi og þeir voru tilbúnir til þess að valda kjörnum fulltrúum skaða og jafnvel að myrða þá. En nú talaði þennan leiðtoga þeirra sem prins, af hverju það gert? Já, Heinrich 13. Prins, hann kominn af fjölskyldu sem ríkti í Thüringen, fylki sem í miðju Þýskalandi, fram að nóvemberbyltingunni og þar voru allir kallmennirnir skýrðir Heinrich og einhverju tölu. Og það hafa reyndar flestir sem tilheyrðu þessari fjölskyldu fjarlægt sig frá henni núna,
en það var viðtal við manni á þýskri útvarpsstöð í sumar sem þekkti til Heinrichs og hann sagði strax þá að Heinrich væri haldinn miklum ranghugmyndum sem væru byggðar á samsæriskenningum. En hver hafa viðbrögðin verið í dag? Ja, þeir stjórnmálamenn sem hafa brugðist við, þeir lýsa yfir áhyggjum af þarna sýnilegri hryðjuverkaógn og innanríkisráðherrann tilkynnti nú síðdegis sérstakar aðgerðir sem hún væri að undirbúa einkum í ljósi þess að fólk sem starfar innan stofnunar ríkisins tók þátt í þessum undirbúningi. Wir sind ja als Koalition erstmal dafür angetreten, dass wir mit Verfassungsfeinden anders umgehen, die im öffentlichen Dienst sind. Und deswegen werde ich in den nächsten Tagen auch meinen Gesetzentwurf zur Veränderung des Disziplinarrechts vorlegen, damit wir Verfassungsfeinde schneller aus dem öffentlichen Dienst herausbekommen. Dass den Hassreden gegen unsere Demokratie auch konkrete Taten, Terrortaten folgen können. Und deswegen muss man einfach diese Bedrohungen maximal ernst nehmen. Kröfur lífeyrissjóðanna í ÍL-sjóð eru varðar af eignarréttar ákvæði stjórnarskrár og ákvæði ríkið að kæra sjóðin í þrot bakar það sér bótaskyldu gagnvart kröfuhöfum sjóðsins. Þetta mat fyrrum forseta Mannréttindadómstóls Evrópu. Ríkissjóður situr uppi með risavaxinn fortíða vanda sem heitir ÍL-sjóður, áður Íbúðalánasjóður. Sjóðurinn tapar 18 milljörðum á ári og fyrir séð að hann fari í þrot eftir 12 ár. Ríkið hefur þrjá kosti í stöðunni sem fjármálaráðherra hefur kynnt. Í fyrsta lagi gera ekkert og leggja sjóðnum til 200 milljarða fram til ársins 2044 þegar síðustu gjalddagar eru. Í öðru lagi að setja sjóðin í þrot sem myndi spara ríkinu umtalsverða fjárhæð en skuldabréf eigendur, að mestu lífeyris- og verðbréfasjóðir, myndu tapa verulegum framtíðar gróða. Þriðja leiðin og sú sem ráðherra stemdi að var að semja við sjóðina niðurstöðu. Ef ekki næst samkomulag þarf að leggja fyrir Alþingi frumvarp greiðsluþrot. Í lögfræði áliti landslaga sem fjármálaráðherra leit gera segir að eignarréttindi sjóðana yrðu ekki skert. Yrði ÍL-sjóður settur í þrot. Enda fengju þeir kröfu sínar greitar á fullu og eina eignarskerðingin væri töpuð ávöxtun til framtíðar. Lífeyrissjóðirnir fólu lögmannsstofunni Logos að vinna álit þar sem framkoma slík lagasetning myndi brjóta í bága við eignarréttar ákvæði stjórnarskrárinnar og mannréttindasáttmála Evrópu. Fjármálaráðherra gaf lítið fyrir það álit. Lífeyrissjóðirnir leituðu til Robert Spano, lagaprófessors, sem nýverið lét af störfum sem forseti Mannréttindadómstóls Evrópu og báðu hann að leggja mat á álitin tvö. Fréttastofa hefur álit Roberts undir höndum. Það niðurstaða Roberts að kröfur sjóðana séu að fullu eign í lagalegum skilningi. Þetta á við höfuðstól, verðbætur, áfallna vexti og framtíða vexti. Þessar kröfur séu varðar af eignarréttar ákvæðum stjórnarskrár og mannréttindasáttmála Evrópu. Þar af leiðandi myndu löggjöf sem heimilaði gjaldþrotaskipti ÍL-sjóðs brjóta í bága við framangreint ákvæði og fela í sér eignarnám á kröfum sjóðana. Yrði slíkt frumvarp að lögum myndi ríkið að mati Roberts baka sér bótaskyldu gagnvart kröfuhöfum. Samninganefnd Eflingar hefur vísað viðræðum sínu við samtök atvinnulífsins til ríkissáttasemjara. Tíminn að hlaupa frá okkur ef skammtímasamningar eiga nást fyrir jól, segja forystumenn samflots iðnaðar og verslunarmanna. Fundur þeirra við SA stendur enn. Fundurinn hófst í hádeginu, en síðustu tveir dagar hafa farið í undirbúning hans. Áður en samninganefndirnar gengu inn í fundarherbergi ríkissáttasemjara voru forystumenn samflotsins hófulega bjartsýnir. Ef við ætlum að ná að gera skammtímasamninga þá bara tíminn núna. Og þess vegna erum við komin hérna og vonandi hérna komast við áfram en tíminn bara mjög að hlaupa frá okkur. Það bara mikið á milli. Þess vegna verður áhugavert að sjá hvernig okkar við sem myndum koma að samningsborðinu, hvort við séum með eitthvað í jólapokanum eða ekki. En við erum ekkert að fara á límingunum yfir því að klára skammtíma samning, það þarf að vera eitthvað í þessu. Starfsgreinasambandið skrifa undir skammtímasamning helgina og hefur framkvæmdastjóri SA sagt að byggt verða á honum í komandi viðræðum. Efling lýsti í dag yfir árangurslausum viðræðum við samtök atvinnulífsins en félagið hefur átt fjóra fundi með SA. Efling hluti af starfsgreinasambandinu en með sér samningsumboð. Ríkissáttasemjari tekur því nú við stjórn samninga viðræðnanna. Samflot VFR landssambandsverslunarmanna og iðnaðarmanna með samningsumboð fyrir tæplega 60.000 manns. Þau leggja áherslu á prósentuhækkanir. Aðeins réttur rúmar tvær vikur eru til stefnu ef á að ná skammtíma samningi fyrir jól. Ja, við erum eiginlega mínumati nánast fallin á tíma. Þetta ekki bara launaliðurinn, við erum með sérkjara samninga þarna undir og fleira sem þarf að ganga frá og það tekur líka tíma. Það skýrist örugglega mjög fljótlega, vonandi bara í dag eða morgun hvort að við séum að fara að gera raunverulegt áhlaup á þetta verkefni.
Ef skammtímasamningur er út af borðinu, hefst vinna við langtímasamning og því gætu fyllt verkfallsátök. Þá förum við einmitt í þennan fasa viðræður um lengri samning og þá mögulega átök í framhaldi. Það gerist þá ekki fyrir eftir áramótin. Seðlabankastjóri gagnrýnir útgjaldaaukningu í fjárlagafrumvarpinu og hvetur þingið til aðgæslu. Hann segir að peningamálastjórn landsins færi út gluggann ef Seðlabankinn hlíti hagsmunaaðilum við stýrivaxtaákvarðanir. Auka á ríkisútgjöld næsta árs 53 milljarða króna frá fyrri útgáfu fjárlagafrumvarpsins samkvæmt breytingartillögu meiri hlutans sem mælt var fyrir í gær. Þetta veldur Seðlabankastjóra áhyggjum. Já, það veldur áhyggjum. Við vorum tiltölulega ánægð með fjárlögin eins og þau komu fram. Upphafi, okkur lísti ekki vel þarna á þau breytingar sem eru að eiga sér stað. Þannig ég vildi gjarnan hveti þingi til þess að hafa svona gæta að sér. Sú ákvörðun peningastefnunefndar Seðlabankans að hækka vexti 0,25% stig fyrir tveimur vikum setti kjaraviðræður í uppnám. Áskýr telur að gögn og tölur sýni að sú ákvörðun hafi engu að síður verið rétt og hann leggur áherslu á sjálfstæði nefndarinnar sem og Seðlabankans sjálfs. Ef við byrjum á sjálfbraut að hagsmuna alveg, saman hverju þeir getur bara að segja ykkur verkum, hvenær við hækkum vexti og hvernig og svo framvegis, ég veit ekki hvar það endar. Það endar þannig að peningamálastjórnin í svo landi er farin út gluggann. Ummæli Ásgeirs sjálfs um að landsmenn eyði of miklu hleyftu líka illu blóði í fólk. Já, það leiðilegt þannig að þau er. Ég hef bara gert mig farið það að tala hreint út og reynt að segja þarna sjálfleikann sko. Og það verður þá bara að vera þannig. Ásgeir fagnar því að starfsgreinasambandið og samtök atvinnulífsins hafi samið 15 mánaða framlengingu lífskjarasamningsins sem hafi reynst góður og fært laun þegum mikla kaupmáttaraukningu. Við sjáum að vísu að þessi samningi gera fyrir því að það fólk að fá tiltölulega mikinn pening í upphafi, borgað út. Hann voni þá að það takist að hemja verðbólguna. Mikill peningur hljótlega út það því að var alltaf fleiri teiniferðir sem þú hefur mjög verið að gagna. Það má alveg segja móti að í rauninni hefur kaupmáttur heimilanna minkað síðustu mánuði vegna verðbólgu og það er bara bæta þeim þá upp að ykkur leiti en auðvitað höfum við alltaf ágjörði því að þetta bæti í náttúrulega tannekanistina. Hernaðarlegt mikilvægi Íslands hefur aukist vegna vaxandi spennu í samskiptum Rússlands og vestrænna ríkja. Þetta kemur fram í skýrslu sem unnin var fyrir þjóðaröryggisráð. Forsætisráðherra segist og ekki nauðsynlegt að fá aftur varnarlið hingað til lands með fasta viðveru. Fjallað innrás Rússa í Úkraínu og áhrif hennar á öryggismál hér á landi í uppfærðri skýrslu þjóðaröryggisráðs sem birt var í gær. Skýrslu höfundar benda á að í kjölfar innrásarinnar hafi skapast eitt alvarlegasta hættuástand í öryggismálum Evrópu frá lokum síðari heimstyrjaldar. Stigmögnun stríðsins er meðal áhættu þátta og einni aukin hernaðar umsvif á hafsvæðinni kringum Ísland. Hernaðarlegt mikilvægi landsins hafi aukist vegna þessa en þó eru taldar litla líkur á beinum hernaðar átökum á norðurslóðum eins og staðan er nú. Skýrslu höfundar telja að Ísland búi við gott öryggi þegar kemur að mikilvægum innviðum og sjálfbarni þegar kemur að raforku og hita. Hins vegar þurfi að tryggja olíuöryggi með því að bæta birðastöðu og einnig útbúa neyðaráætlanir ef net- og fjarskiptasambandi er ógnað. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra segir að horft verði til ábendinga skýrsluhöfunda í stefnumótun þjóðaröryggisráðs. Vinna varðandi neyðarbirðir hefur verið sett af stað á vettvangi þjóðaröryggisráðs þannig að svona ákveðin lágmarks birðastaða sé tryggð á nauðsynjum hér á landi og síðan eru frekari ábendingar og ekki síst einmitt þessar fjölþátta ógnir fjarskipta á netöryggi. Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir formaður Viðreisnar segir að innrás Rússa kalli á endurmat á þjóðaröryggisstefnu Íslands. Já, við þurfum að minnsta kosti að endurmeta okkar stöðu út frá breiðumyndinu þjóðaröryggi en líka út frá einfallega öryggis og varnarmálum okkar Íslendinga. Alveg eins og allar aðrar þjóðir, vinaþjóðir okkar á Norðurlöndunum, hvort sem það er Noregur, svo ég tala nú ekki um Danmörku, Svíþjóð og Finnland, hafa allar farið í það að endurmeta stöðu sína á þessum tímum. Og við þurfum að sjálfsögðu að gera það líka. Einhver leiti erum við að gera það, en við þurfum að gera þetta mun markvissara heldur en nú er. Katrín segir ekki nauðsynlegt að fá aftur varnarlið hingað til lands með fasta viðveru. Það er ekki mat þjóðaröryggisráðs að þess gerist þörf. Við erum auðvitað í samstarfi Atlantshafsbandalaginu. Við erum hér með reglulega loftrýmisgæslu. Við erum hér með kafbátaeftirlit og fleira.
Dómstóll í Moskvu frestaði þetta að kveða upp dómi við rússneska stjórnarandstæðingnum Ilja Yashin. Dómsalur var rýmdur vegna sprengjuhótunar skömmu fyrir dómsuppkvæningum. Yashin var handtekinn í júli eftir að hann gagnrýndi árásir rússa og meinta glæpi þeirra í borginni Bukka. Dómarinn krefst 9 ára fangelsisdóms. Í réttarhaldunum beindi Yashin orðum sínum að Pútín Rússlandsforseta og sagði að hann hefði kallað hræðilegan harmleik yfir úkraínsku þjóðina sem aldrei yrði fyrirgefin. Þetta ekki fyrsta sinn sem sprengjuhótun frestar dómsuppkvæningum. Gert ráð fyrir að dómur falli á föstudag. Verðhækkanir eru farnar að hafa áhrif í Danmörku, sífellt fleiri breyta mataræðið sínu til að spara og fólk sleppir jafnvel máltíðum. Áhrifin eru áberandi í stórmörkuðum, það kaupir fólk minna og einnig ódýrari vörur en áður. Verðbólga, hærra orkuverð og hærri vextir eru farnir að bíta í Danmörku. Áætlað að hvert heimili þurfi að greiða upphæð sem jafngildir 30 til 100.000 íslenskum krónum meira en í fyrra í útgjöld vegna nauðsynja á mánuði. Samkvæmt nýri könnun og vegum undirstofnunar matvælaráðuneytis Danmörkur borðar fólk minna en áður. Á 20% heimila þar sem árslaun eru innan við 300.000 danskar krónur, sem jafngildi rúmum 6 milljónum íslenskra króna, hefur fólk þurft að sleppa máltíðum. Det skaber en endnu større ulighed i sundhed. Dem, der ikke har så meget, dem, der har en lav husstandsindkomst, jamen, de springer måltider over. Og det ser vi mere og mere. Og det er jo sådan en tendens hen imod madfattigdom. Jeg køber kun kød, hvis det er sat ned. Ellers så har jeg simpelthen ikke penge til det. Jeg ser en dramatisk forandring i den måde, kunderne handler på. De køber færre varer, og de køber billigere varer. Vegna ástandsins eru fleiri en áður sem óska eftir aðstoð hjálparsamtaka. Sjálfboðaliðar í Rannes á Jótlandi standa fyrir utan matvöruverslanir og hvetja þau sem geta til að versla aukalega fyrir fólk í neyð. Ný nú ser við en ný målgrúpi sem er dem, der ellers har kunnet klare sig indtil nu og som nu begynder at få problemer. Folk de siger også, at alting det er dyrt, det er det jo også, ikke også? Og jeg er også en gammel pensionist, ikke også? Og så sparer jeg sgu da bare nogle andre steder. Ikke? Altså hvis jeg ikke gør dem bare en lille smule, ikke? Så synes jeg, så gør det ikke mit hjerte noget. Demokratin Raphael Warnock sigraði republikanin Herschel Walker í sérstökum kostningum öldungadeildarsæti í Georgiu í nótt. Kostningarnar voru haldnar þar sem hvorugur frambjóðandi fékk helming atkvæða þegar þingkostningarnar voru fram fyrir mánuði. Sigur Warnock sýðir að demokratar hafa nú 2 manna meiri hluta í öldungadeildinni í stað 1 manns áður. Joe Biden bandaríkjaforseti sagði á samfélagsmiðlum að þetta veri sigur fyrir lýðræðið. Republikanar hafa þó eftir sem áður tryggt sér meiri hluta í fulltrúadeildinni. Kærleiksskúla styrktarfélags lamaðar og fatlaðara var afhendi listasafni Reykjavíkur í dag í 20. sinn og handafinn í ár er ekki alveg ókunnugur kúlunni. Þegar kærleiksskúlan var afhendi í fyrsta skipti árið 2003 afhendi Steinun Ása Þorvaldsdóttir Ólafi Ragnari Grímssyni þáverandi forseta kúluna. Síðan hefur kúlan verið afhend fólki sem hefur með verkum sínum breytt viðhorfum og vakið athygli á réttindum fatlaðra. Í ár er Steinun Ása handhafi kærleikskúlunar. Ára bil hefur hún látið til sín taka í réttindabaráttu fatlaðs fólks og er einn af stjórnendum sjónvarpsþáttarins með okkar augum. Þetta er alveg ótrúlega falleg viðurkenning og ég er svo þakklát og hrærð og stolt og Þetta er merki það sem gert framundan. Það þarf að berjast meira fyrir fatlað fólk, það þarf að sýna því meiri virðing og skilning og líka þegar það að berjast við kerfið sem náttúrulega alveg gjörsamlega glatað. En það þarf líka að muna það að stjórnvöld þurfa að fara að samþykkja samningin réttindi fatlaðs fólks. Það hefur ekki ennþá verið gert og við þurfum að standa í lappirna þegar að því kemur. Þú hefur gert ýmislegt í gegnum tíðina. Er þetta hápunktur ferilsins? Já, það má nú segja það. Ég hafi fengið hann aftur heim, eins og ég segi. Til hamingju Steinun Ása. Við fyrir norður vetur konungur er farinn að sýna sig af alvöru og frostið gleður starfsmenn skíðasvæða sem hafa hleypt af snjóbyssunum. Á skíðasvæði Dalvíkur og í Hlíðarfjalli snjóframleiðsla í fullum gangi. Það farið að snjóa á Norðurlandi, nokkuð sem margir hafa beðið eftir. En þó ekki náttúrulegum snjó og það þarf ekki meira en að taka nokkur skref hérna til hliðar og þá ég mætt út í Lyng. Þótt fólk í Eyjafirði hafi vaknaði smá snjóföl í morgun, þá dugir það skammt fyrir þá sem langar að kíkja á skíði. En það glatt á hjalla á skíðasvæði Dalvíkur, þar sem langþráð snjóframleiðsla hefur loks hafist. Þetta náttúrulega búið að vera pínu stressandi að
ekki það að ég samgleðst öllum sem að hata snjó en við erum voða glöð að komast að þessa stað núna í þessu kuldakasti. Það náttúrulega bara þannig að leið og við kveikjum á byssunum að þá bara sjáum við að það eykst umferðin hérna uppbyttir og allir að skoða og SMS og eitthvað og það allir spenntir bara, allir að bíða. Snjóframleiðsla einnig hafin í Hlíðarfjalli og fer af stað von bráðar á skíðasvæði Tindastóls. Ekki búið að opna á neinu skíðasvæði á landinu en vonast til að nú fari veðrið að snúast skíða og bretta fólki í hag. Ætli ég hef ekki byrjað eitthvað 98 eitthvað svoleiðis fyrst í þessu. Maður alveg sé hlýja vetur en þetta svona með því hlýra sem við séð núna í langa tíma, svona lengi, síðustu 3 ár sem ég hef verið að stýra hérna, þá höfum við alltaf verið að byrja miðjan nóvember. Þannig að við erum næstu í mánuð eftir núna. Og Hörður myndi ekki gráta smá ofankomu, enda kostar sólarhrings framleiðsla á bilinu 80 til 120.000 krónur. Og Baldvin, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Já, við fáum Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra til okkar og ætlum að ræða ýmislegt, nýja skýrslu þjóðaröryggi, það komur ríkisins að kjarasamningum og horfur í efnahagsmálum svo eitthvað sem nefnt. Við spjörnum líka við Hannes Þór Halldórsson, leikstjóra leynilöggunar sem tilnefnd í flokki gamanmynda og evrósku kvikmyndaverlununum sem verða afhent í Hörpu á laugardag og svo lítum við til Akureyrar og sjáum hvað er að gerast í myndlistinni þar. Takk fyrir það, Baldvin Þór Bergsson og Kastljós kvöldsins að þá er það veðrið. Það verður norðlega 8-15 metrar á sekundu á morgun og dálítil él á norður og austurlandi en annars léttskýjað að mestum. Frost 0-8 stig og það Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur sem fyrir við veðurlokkum íþróttum sem Edda Sif Pálsdóttir sér í kvöld. Sundkonan Thelma Björg Björnsdóttir var í dag kjörin íþróttakona ársins úr röðum fatlaðra í 5. sinn og skíðamaðurinn Hilmar Snær Örvarsson íþróttamaður ársins í 2. sinn. Við kynnum okkur betur nýjustu stórstjörnuna á HM Karla í fótbolta og horfum á eftir sögufrægu liði Spánar af mótinu meðan Marokkóar fagna sínu fyrsta sæti í 8-liða úrslitum dansandi kátir. Og þá ætlum við renna yfir helstu atriði þessa fréttatíma. 25 manns voru handteknir í Þýskalandi í morgun fyrir að taka þátt í að skipuleggja valdarán í landinu, ráðast átt inn í þingi með valdi og taka upp stjórnkerfi sem var við líði fyrir rúmum 100 árum. Kröfur lífeyrissjóðanna í ELT-sjóð eru varðar með eignarréttar ákvæðum stjórnarskrárinnar að mati fyrrum forseta Mannréttindadómstóls Evrópu. Setji ríkið sjóðin í þrot baki þessi bótaskyldu. Peningamálastjórn Íslands fær út gluggann við peningastefnu nefnd hlíti hagsmuna aðilum við stýrivaxta ákvarðanir, segir Seðlabankastjóri. Hann hefur áhyggjur á útgjalda aukningu í breyttu fjárlagafrumvarpi. Og svo sem afhenti forseti Íslands fyrstu kærleikskúluna fyrir 19 árum fyrir að vekja athygli á málefnum fatlaðs fólks veitt henni sjálf viðtöku í dag. Hún segir að kúlan sé komin heim. Það þessum fréttatíma að ljúka og komið að íþróttum veðra og kastleysi, þar næst fréttir hjá okkur í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf inn á rú.is en við segjum þetta gott í bili, verðið sæl.